Sa huring pagkakataon, matrayumpong naitampokan cast kan Huroan a Bicol Musical, an walong milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huroan kanakaaging Biyernes, Mayo 24 sa Ligaw City Gymnasium. Apwera sa istorya kan walong nasambit na milagro, sentro man sa palabas an hirarom na diskurso sa pagtubod. Saro sa mga nakapagdalan kaini si Dr. Elmo Isip. Para sa doktor, napapanahon nanggad ang palabas sa modernong panahon, urog nangunya naman iba-iba na sanang agyat ang pagkakaatubang nin tao. Ngayon ko lang nalaman na there are miracles na associated with the Nuestra Señora de Salvacion. But with the musical, it made it more relatable. Mas naiintindihan natin. And I hope more people will see this. Partekan cast ang 22 anyos na si Micaela Perez bilang si Tidang. Saro sa main characters kan musical play. Sabi niya, apwera sa mas mamuldean sa iyang kakayanan sa teatro, mas nangingibabaw sa iya ang kamauota na mas mapakusog niya sa iyang pagtubod sa mahal na Diyos. Personally po, parang hindi din po ako masyado religious, hindi po ako religious na tao. And si Tidang po and me personally, parang nag-connect naman po siya. Nagsirbing direktor kan palabas si Sari Saysay na iyong naghabi as sinagdara sa entablado kan walong milagro ni Nuestra Señora de Salvacion de Huroan na isinurat kan kapwa niya award-winning Bicolano writer na si Abdon Balde. Kailangan din natin siyang tingnan bilang cultural wealth ng community natin. Yung paniniwala natin o yung hindi natin paniniwala, kailangan siyang pagtuunan din ng pansin, madiscuss din sa ganitong pamamaraan ng mga kwento. Sa paagi kan palabas, laom kan simbahang Katoliko na mas napakusog nindaan pagtubod sa Diyos kan mga nagtaonin panahon na madalan an Huroan. Kwento natin ito, kwento ng pananampalataya, kwento ng debosyon, at kwento ng pagkakaisa ng mga mamamayan. So marami po tayong mapagpupulutan na mga aral po dito at inspirasyon. Magigirumduman. Ginibo ang premiere show kaini sa ICR Legazpi dangan ipigdaraman kan Mayo 17 sa BUTC Gymnasium. Plano kan organizers na maitampok man ang Huroan musical play sa luwas kan rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.